Hage Tiprasa rok je kuno program je kuno tongthok bike rok accident laimani amo komoria hake no Tring ni dino Bisramgonjo amchai phaisi khoroktham bike accident nge langma sokha borongni mung boyar salka tai monos hake borongni umor sanen thanga ke 19-20 hake o jorauno bisik tongthokmani jora haipano nung control khanyani nangnai tabuk bin nongni bororong no wanchogina di busukai kha khamjakna amoni bagino wanchongna nango cherai rokbo Tiprao tabuk to mung tonga kai program thangnani program thangi chuak nangi phegi walai lainani kono ni jini sago wanchungmani kre buma buhani bagi wanchungma kre chuang nanglai musalanyani program thangi tongthoklainani buskang tomo ukluk tomo amona signari ringya nabona sigya amono hake amni kene chuang nanglai pheglai jakna kai bike accident nanglainyani lama nugya gari nugya hake ango sikango Tring ni dino video boy khake amoni tuye kabangma Tiprasa rok program tongthokjak laikake amtike bike rok accident nungu hne hake nora video nanya kha naimano description no link rijak haipano wanchugina di chini Tiprasa rok busuk se amtike program rok je kuno festival haika moto festival ya ring to kaise sini bisi katalse haipano se o jaga phana se amtike Tiprasa rok accident ngai tonglayo o jaga simia 15 August phana haitu bo mohalaya phanang tung kaisa mela ter phanang tung kono kaisa festival phanang tung Tiprasa rongni haike Tiprasa rong kai je jaga bo amdike thilainani mama tumani baga hingai Tiprasa rongni kono discipline krei kono wanchungmani kono right das krei o bike chawnai sala siklaro ke has buriga naunu hakanyo o hni sirkhogai restangi thangsina hake last tokai thwi tongidi ningama lama borok tong krinu gya purpurui sutisina hake omorong no chung wanchungnani nangnai chererong simino phurungtu bunani nangnai hake chini bosong simida amti ung Tiprasa bosong simino anike thilayo thanglayo koboni bosong bo to tong bli bongni bo to festival bli bongni ke tamani bagi amse ke thilayo thanglayo hne khana ya amti ke bike ro accident ngai chini ke tamani bagi je kuno kaisa suk mela phanang tung program phanang tung kuno kaisa suk bisi katalni phanang tung hake amti ke accident ngai thilaini nang chini Tiprasa dofa buni haibo bangthaya kisi sasasi mosom sasasi amose buni se bisik thilayo chungkai bisirba amo tamani bagi ingna Tiprasa rok wanchogi nebedi tebo kok tong program rok je kuno Tiprasa area ong hakai tebo sitra mokol ba nuk phana am sato gya am terok sudi tongo haipana am te am suk salia a je bisi problem ung tong chini Tiprasa society wo amono bisik salanyai tini kok am sungno tuma hamale chini Tiprasa rok bisirbak bike rok accident ngai program rok thanga kai thilai tonglayo amoni bagini bisirbak problem hagin rok chungno kok sung hona mu chungo chungba gerengna mu chungo tai kono kasa information phana share khanyani mu chunga kai norok Facebook te gerengmano Rwng Tiprasa Facebook page link description ro jak ayang ti thangin norok gerengmano ayang ti message pan khlaimano kono kasa sung hor pan mano kono kasa norok information pan share khanya mu chunga khlaimano hage tumani bagi chin Tiprasa rok je kono phana adika program tongthoksa thonglai ke thilaini nang amo norok comment bising ti ki shahar mano belai bisirbak tongthongmani bagi da belai bisirbak sob ka phunungmani bagi da nor comment bising ti ki shahar mano hage nor video no saja to hai like khlai di te channel subscribe khlai di bell icon click khadi jepro katal video dawa nong nor notification sogini bagi jotono khulumbai ke kaham tongbai di jotono amti ke hamiar lama ta hambai di sikla rok hambai